Ahut pen ke apor mesen ta thupo, ahut pen ke arve ejang ta thupo, ahut pen ke ason ason ke ta ke langmu ta longri ta dopo, agra ta dopo, lahai ke matha nangnelo. Apor kelong kali, ilitum ke chethan lapen lun lam pen setame. Samelangso pirthe meeting kedam pini 22 August 2025. 22 September 2025 meeting Samelangso pirthe. Dak ho. Do babi. Jotson Bey kahai ta dolo, Sanjoy Killing kahai ta do. Rong isi pen, isi Samelangso area branch committee keseng. Ado. Dak Samelangso ahavar rong asar pen chenglok, rong asar atum pen chenglok. Sarpi, sarthu, hulok, humen, riso, ejang, akli, mangthar. Pini ke 22 September 2025, Samelangso. Sir Joysing Taro, alangliphan dak puho dak. 22 September 2025. September 22, 2025, Samelangso. Sita ilitum akhei along dokok alamthe abang ke lahelo. Rit kepan ta chepiduk pigi, kaikhok pum thek thek thengpi, kipi ekdom, me choche ta karhi karhong, ekdom, ahir chipi pigi, asok nongpo. Bap sudam dia. Bap subang, hala ke, achak yu ne. Pharo kre sirkep ra throk, throknerkep ra throk pen itum mo alangtum ningjelo laso alam. Halaso itum kesong ti ping khangjanglo. Jail jangpiklo, ereng sopiklo. Police angka pithi atum ta dolo. Amat aphi-ong selechet, selechet, selechet amat. Rat atum koson matha le. Angsong ke japon a-leader atum ko chetong nang. Joy Rongpi atum, Holiram Terang atum, Pencheng Rongphar atum si, melo masi, lu chetong nang. Neli kroke, chetong nang ya, chetong nang. Joy Rongpi si laso alam, neli ko nang tak. Hala MOU si chotelo. Handshake si longlo. Achak un-edetlo laso ta. Pen Joy Rongpi ta rat an ningje ta lo. Angrup an ke itum untanglo. Non la ichak lo. MOU tokjak lo lecture lo. Hala ichak bang pu. Long live! Long live! Long live! KNCA long live! Long live! Long live! KNCA long live! Long live! Long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous ASDC General Secretary, Sanjoy Killing, AGS, meeting kedam abang. Non Samelangso adet, puke langroilo. Yo, ASDC leader lo. Puke inglong side lo. Yo. Apa le? Apa nang tahu? Oh.